Wunpawng mung de Shanglawt Asuya Sinpraw Majoi Htunghking Hpung Ginjaw kaw nna hpaw sharin nga ai htunghking ka manawt shingni jawng ma ni hpe, Du Kaba Gadang Manau Tu Awng kawn, htunghking kabung dum hpaji hpe sharin ya nga ai re. Htunghking kabung dum ai lam hpe, anhte Wunpawng amyu sha ni nkau mi gaw, si hkrung si htan e dum ai madum sha shadu ai ni law law nga ai. Dai re ai majaw, manu jan la ai ndai kabung madum hpe, chye dum chye shapyaw nhtawm, kabung a lam hpe atsawm chye na hkawn hkrang na matu hte, tsawra hkungga manu shadan jai lang lu na matu yaw shada let, htunghking kabung dum hpaji sharin ya ai re lam, Sinpraw Majoi Htunghking Hpung Ginjaw Htunghking Salang, Du Kaba Ya Na Zawn tsun ai. Bung dung man lam gaw, ningwawt dumsa, nat jaw ai lamang hpa n lawm ai, poi hpe shalum ai, poi hpe zinlum ai, htunghking ka manawt shingni lamang san san rai nga ai. Ndai kabung nsen hpe na ai masha ni yawng a myit masin hta kanan ya lu ai htunghking manawt mahkawn mangwi langai mi rai nga mali ai. Shawng de gaw ndai htunghking kabung hte seng nna, nkau mi gaw htaw le n htuk ai, ngu na hkrit kaya nna n gwi ai majaw n galaw ai, n sharin ai. Tang du rai nna atsawm sharin yu ai lam n nga ai. Yawn hkyen ai shaloi, si hkrung si htan ai shaloi she kabung dum kat ma ai, nga nna ndai anhte makam wa dai hku sawn kau nna, ndai kabung hpe n lang mat wa hku rai nga. Ya atsawm myit dat yu yang, ndai htunghking kabung gaw yawn ningtsang hte sha n seng ai i, masha poi hpe zinlum ai, poi hpe shalum ai lam rai nga. Ndai kabung hpe yaw shada ai lam gaw, anhte Wunpawng sha ni a manu dan tsawm htap pyaw la ai shingni hpe n shamat kau na matu, tut nna jai lang sa wa lu na matu, anhte yaw shada nna, ndai kabung hpe matut nna sharin ai lam re. Lai wa sai pang hta gaw, ndai zawn re htunghking kabung dum hpaji hpe n lu sharin ya ai re majaw, ndai kalang shawng na lang re hte, ya ten Sinpraw Majoi Htunghking ka manawt shingni hpung hta hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma ni marai hkun jan re hpe mung chye lu ai.